أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام الطيبين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Terin kandano, o da hakuɲi, o da xanta. Alhamdulillahi, kuɲinin dangi yen palu da Alla tiga, tiga kemene mame kemene, Alla be do tigande ngan xa waxati ju. Alla tige yen palle, terin kandano, o yi sira nabawiya, Alla fare sallallahu alaihi wasallam, a maxan kuto da bire, a giri kebe ɲa bire ke noxonŋa, nan daga wara ma kalle. Alhamdulillahi, lenki janvier 20, kengeni sine kurumba, 2021. Alhamdulillah, alhamdulillah, o da Alla tiga, o da Alla mama. Worni taxe 20nde ɲani lenki, a juzu 20 min sirati nabi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, n terin kandano, daru o sefe Alla fare sallallahu alaihi wasallam. A gi safandi kati tunka ɲugu beniya. Duna tunka ɲugu xoro, a di dawa njofandi xayi. Nasara wi, Yahudi wi, Majuse wi, Majuse ni soro beni ganta Alla batta, i ganti dina kamma, annabi ɲimme nti maxa, i sefe fo nti maxa, kunni Majuse ni ku beni geni yimben batta. Alla ni filla ɲi kumma, ilahi nar wa ilahi zalami wa ilahi nur. I na ti Alla ni filli kun maxa, Alla yigo xure ɲani, Alla yigo bite ɲani. Kunni Majuseni ɲa, Alla fare sallallahu alaihi wasallam, a ɲi sagalle ragani ya, ho sagalle ngargene Nasara do Yahudi moxo be, ke ɲani fiqhu gume tuwanu, i di Majusen kite ɲa, Alla fare sallallahu alaihi wasallam, a ti na Majusen kite ɲa, ho Nasara do Yahudi. Sagalle ngargene Yahude a do Nasara moxo be, Majuse xani kundu ɲayi. Tunka ɲugu be na Alla fare sallallahu alaihi wasallam, alle tarangoriya yogoni, i di jabu surunkina Alla fare ŋa na ɲaxalindi ho Najasi magarno silamaxu ŋa, na li Iskandariya, Misra tunka ɲugu, kuncu di jabu surunkina Alla fare sallallahu alaihi wasallam, Muqawqis. Maga ɲana a di kuyen gebe ŋara kata Alla fare sallallahu alaihi wasallam, a di Sirin, a do Mariya Qibtiya, a do ferebe a yime yonke ŋa mula toxo ŋene Daldal, a do yiramen posire, a do kuyen damben damben cu, a di kini sahaba ŋa na kini Alla fare sallallahu alaihi wasallam. Alla fare ndi Mariyatul Qibtiya, a di ken ŋutu tasarra bihi, a di ken ɲa tarai, a di leɲugo sara danga, ken ŋeni Ibrahima bun Muhammad bun Abdullah bun Abdul Muttalib. Alla fare sallallahu alaihi wasallam, a ri xadi a gum tunka ɲugu burun ŋa soro beni gedi digan burun ɲillandi katiya, kawa dun taxundo, dundaraxundo, dumara sanden noxon ŋa, ken ŋeni Abarwiz. Abarwiz yada, magari na Alla fare le tarance di, na boxo, na gulla, na faren gulla, ta geri fare be wara kata di gulla. Alla faren di langa, a ti Alla ga na tunkaxun boxo, a renmen di jamba, na keri, na tunkaxun ŋutu. Ken ɲi, a di faren xa yi gouverneur be ga Yamani, ta na soro fili wara kati, i ndaga Muhammadu raga rini, kun paru gi jofa Alla faren ti ranga Madina. A ta ga da ha wara kati yugo be, an ti n tu a ga na ɲa gi n tu, an ti tini hakun na linke raga, ku ɲime gida Alla faren ŋori, kanne li sondomun ŋa, a ti n ga kebe kona da xa daga kati hana ti, ti wuri, Allahu subhanahu wa ta'ala da tunka, a tunkaxun boxo bake, a renmen di keri, a da palasi ŋutu. Yo, kun gi daga ged, i do ken xibare gi daga, i di ɲi tonŋu ɲani, ken di Alla faren ŋa annabi ɲimmaxu ŋa na senbendi i kun maxa. Ke ɲa ni n terin kandano ri ke ŋa na li ma fatu Khaybar. Khaybara Yahudenin debe Alla fare sallallahu alaihi wasallam a gedi Khaybara ŋuɲi. Yo, ahdasunu beni gi ɲa o masala kun xa kamma na Alla wara Seydina Ali. Yaxoni ŋeɲe a geti sahabanin danga i worni drapeau kini yugo yi xumbene yugo be a ga la mulla a ga fare mulla. I lenkere, ken ɲi sahabanin cu wi, be su i na tana, a na ɲi i ke ya. Sahabanin cu wi, i ga hammini, i ga jotini, Alla di ken doron taxun do, ken posongun taxun kini Aliyi bun Abi Talib. Alhamdulillah, moxo ga rini sabayani noxon ŋa, Alla fare sallallahu alaihi wasallam, a gedi Yahudeni ndebe kebe Xaybara wuɲi, o i xirise le ɲaxare, i xirise kebe gi kara Huyayy bun Akhtab, a le ɲaxare Safiya bintu Huyayy bun Akhtab, a ɲi kappa soroyi, soro be ni girege, Alla fare sallallahu alaihi wasallam, a ɲi ko maxa, a ɲi Dihiyata bun Khalifatal Kalbi, yugo yugo ri kata Alla fare sallallahu alaihi wasallam, a ti, ya Rasulallah, a'tayta Dihya Safiya bintu Huyayy sayyidatu qawmiha, wa hiya ma la taslu illa lak. Fastahsana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ma ashara bihi rajulu. Yugo li kata Alla fare sallallahu alaihi wasallam, a ti, ya Rasulallah, an di Safiya kini Dihya ibnu Khalifatal Kalbi, a ga tunka ɲugu lemme ɲani, i xabilan tunka ɲugu lemme ɲani Safiya, an di faben kara, a kara kafiraxun do mushrikaxun kamma, xa a de ɲaxare ken ti siri sere su maxa ma an ke, a ti an di tonŋun ko. Alla fare sallallahu alaihi wasallam, a ti Dihiyata ibnu Khalifatal Kalbi, a ti, khuz jariyatan min as-sabyi ghayraha. A ti an na yaxaru be no o gedi raga, an na bane wutu baka kun ŋa, an na ke kini ŋa. Alla fare sallallahu alaihi wasallam, a da xanne ŋora, a xa ŋorande ke ɲa ɲa a yaxudu nabure ŋa. Alla fare sallallahu alaihi wasallam, a giri ke ɲa waxati be, ken bire Safiya bintu Huyayyi al-Akhtabi Ummul Muminina, ken bire a sonante fe a yi ladan ŋa. Xo haga tu moxo be, ladan ŋa yaxu lanti ɲana a di wara, ma ga sonono waxati be, ken bire Alla fare sallallahu alaihi wasallam, e bogu Xaybara ɲiɲen kamma, a di Safiya setundi, a ga ɲi daba be kamma, mi ga jofene noxu late fonne. A di muru maxa, yero en na ɲa dono ŋa, ɲaxan na ɲa dono ŋa, Safiya mi duŋe. Safiya mi duŋe, mi ga jofene noxu be ga tini sahabai, i gi jofe no ŋa, a gi bara ken bire Alla fare geni muru waxati be, yoxun na ɲa noxu be a gi bara, Alla fare sallallahu alaihi wasallam, ken dige fonne. Mi ga jofene dingira i ga tini sahabai, Alla fare sallallahu alaihi wasallam, i gi yanqano ŋa waxati be, ken bire yaxarin cire ke, ay memen jangi Ummu Sulaimu, Ummu Sulaimu i da batten ŋa, Ummu Sulaimu ni bakka do yugu batten ŋa, i ga tini xazuwa ŋa, sahaba yaxaru, o di ke ɲa kon hada, i na xanun citinde, i jihadu ɲa deberni. I ɲi bakka do Alla faren ŋa na bogu, i na bogu da batten ŋa, i ga jinŋutu, i ga na kini kure gumun ŋa, i ga yiganden coroni da ŋa, yugu beni ga na jogi, i gi jarana. Kundi meni, Ummu Sulaimu, a ɲi kefiniya, Anasu bun Maliki ma, a ɲi kefiniya. Alla fare sallallahu alaihi wasallam, Safiya, a di Safiya kini, a di Safiya gomundi, na moxo surondi, na yimmen gomundi, na tidindi, na timidingen ley, ken bire na legundi, kata Alla faren ŋa sallallahu alaihi wasallam. A gi legi bire be kata Alla fare sallallahu alaihi wasallam ma ɲaxunge ɲa waxati be. Alla fare di tirindi. A ti, ya Safiya, mannen cigi noxu be ŋe ti, an na ɲanqano ŋa, o na yoxun deberino an gi bara. A ti, ma deberi ti fotana, n kono an ke ɲa danŋa. Woyri n ke ni Yahude ɲa, n coro ni Yahude ɲa, dimina ŋi n coro ŋa. N konu, o ga na yanqano ŋa i kara ŋa, i maxa daga an jambe ɲa wuro noxo ŋa, i ga rini xena ŋa, i ga n kerini. Ke ɲa n cigi, n gemi dunŋe Alla fare sallallahu alaihi wasallam. Geri Safiya geri ke ko, ke linŋa Alla fare nda sallallahu alaihi wasallam ɲaxali siri. A di tun nanti yaxare ŋa xilante ɲani, yaxare be geni, a yi yugo korosini. Safiya bintu Uyayyi al-Akhtabi. Kuyi be a geri wori saro yaxu ke ga rini, saro Xaybara ga wuɲini, saro a ga yaxini Alla faren ŋa sallallahu alaihi wasallam, Alla di kuyi xore koyi. Ay me ga laxamini, a ti kota yugo i gi soxu wuro ŋa i di wori. Xaso ɲangiri kammun ŋa, a gi xonu i ga saxa noxu be. I lengi kere, a xosa laxami kinen danŋa. A yexinte ɲi Yahudiyan kine be ya, a di laxami kine ke danŋa. A ti wuri, n ke di kuyi wori, kuyi xore. A ti mani ni ken ŋa, a ti n di wori xaso ɲangiri kammun ŋa, a gexenun konpen noxon ŋa. A ti geri ken ko waxati be, a ti kina geri sampa beri toron ŋa. I kankanbara ŋa, a ti kankanbara ke boxe yanqana. A tugu batten toxi ya, a bati binnen toxi, i kankanbara ke. Alla fare sallallahu alaihi wasallam yaxun gi dangi, a di tirindi a ti, ya Safiya, Ma hazil khadra. A ti ke tebeni moli deremani manne an kan kambaranŋa. A ti bogu ti kuyinŋa, i ti Ibnu Huqayqi, i yaxinte ŋa ɲi waxati be, i geri kuyi be wori, nanti xaso ɲeri i konpen noxonŋa, jaxa wi kuyin wure to, a ti danŋa, a ti ke kuyi wure feti fofo, an na tanteni, an na ɲexi Alla fare ɲa, sallallahu alaihi wasallam. N terin kandano, hadamarenme, fofo su ni kuyi ɲa, hadamarenme fofo su lanti ɲana, a ga ri na ŋa duna Alla ga nta tagumancun koyinanŋa. Safiya di, annabi ɲimme ɲoxu ŋori, xeyi fare ɲoxu ŋori, geli ke waxati gemeri. Allahu akbar. Safiya bintu Uyayil Akhtabi, a di Alla faren dorontaxu laxami, a ti di dorontaxu wori Alla fare maxa, i ma wori yugo maxa a do noye. A ti a ga na i telle, i ga setu fon kamma. A ta ni xurungo ɲa wala ti nan ceta kama, i ni tanda balla kama. A ti dorontaxu danŋa a do i ga yagune, a ti nti duŋeni tanda ballo na Alla faren xurungon kama, annabi ɲimme ɲani. A ti ni xurungo ɲa nti tu kana xurungonŋa. Ken bire a ni raga, a ni segendi setu fon kamma. Allahu akbar. Rawahul Bukhariyu. Ke su koyini nanti ke yaxare ni yaxare ŋaqilante. Yaxare be geni a gi tuubi, a gi silamaxu, a silamaxun ciro. Safiya bintu Uyayil Akhtabi. Jiku sire be geni Alla fare sallallahu alaihi wasallam a ga laxamini. Alla fare ngi jangire waxati be. Kallen ŋa tenŋa. Kallen ŋa tenŋa yaxarun cogiro Alla faren kamma sallallahu alaihi wasallam i ga sikki. Safiya bintu Uyayil Akhtabi a siga kamma a ti, ya Rasulallah. A ti an ŋinne wo be gi ŋa lenki. An ti noxo watte ke be ga ŋa, Alla na be ga ŋa a na ri ŋa. I ti ken bire yaxun cu ga sikki, hay me te na xuntu a su toxo me yaxon payini di me kobonci. I geri kobonciye ke deberi Alla fare sallallahu alaihi wasallam a di wori. Faqala madmadna. Xara jiro hala kunŋa hana madmadan deberi hana hala kuncalan ko hana joxi. I ti o ri manne deberi, o ri manne i ga gola kuncalan kunu. A ti hageri ke yaxare geri ke digame ko sasa, ha suxo su toxo me koboncini, hada hala kun kini me fonkaranŋa. Keni junubu xoriya yi, hada hala kuncalan ko baka kinŋa. Hana joxi. A ti, wallahi innaha la sadiqa. A ti Safiya di tonŋu ɲa ko. A mi ke digame ko laqe de, ke laqe digame giri Safiya sondome ɲa, yoxoni ɲana sondome ŋa, yirumande ɲana sondome ŋa, a giri ke digame ko. N terin kandano, o yime na fay. Yaxarun ko yaxaru sara gide jongino finini kunduwa. Ka pallen ma ɲurumandi Alla faren ŋa sallallahu alaihi wasallam. E suxuye hari yugo ŋa xajen jangiro ŋa suxuye nti ɲemeno kuma. A gedi digamen ko nanti da Alla ɲaga, Alla faren ŋa siga be sasa janguro ke nan be ga na riya. Suxuyen maxa i kun toxi la kungu banni katimeya i di hamuzun deberi. I di hamuzun deberi Alla fare sallallahu alaihi wasallam. A ti xara hala kuncalan ku. Jira hala kunŋa hana joxi. I tono la kuncalan kunu ma no di manne i ga ta hari fo yiga de. A gedi ke digame ko sasa. Hala kuɲa maxance fendi, hana hala kuncalan ku baka maxance fendenŋa. Alla fare sallallahu alaihi wasallam a kuna a ti, wallahi innaha la sadiqa. A ta giri kebe ko a gira sondome ɲe. Ke su yi koyini, ke su ni darsu ɲa na ko yu xoro ŋa nanti yaxarun ŋa an giri ɲa wo ɲa. I xibaru ku a lanti timmene. An na tu suxuyen ŋa noxu su Alla fare sallallahu alaihi wasallam a xa di suxuyen damben cu wori a giri kofume xa ɲa seberana, a ɲa muɲana sere su ma di yaxu muɲime mugumeya. A ɲi darsu ɲa kinniya, a ɲi tawjihatu ɲa kinniya. A geti danŋa madu madu na ken xan darsu ɲa wo. Ken koyini nanti maxance fende ma ɲa. Ken i di laqe ɲa gubandi. Faramero kubeni go laqen pake o ga kono. O ga kapallemon lebun kono. O gi jambeyen kono. O gi jikuburaxun kono. O ga gare ɲime wuto ga roni kamma, an na to kunan xawa fo ɲana gi feti laxa salan xeyde. Alla ga no gombi sahaba yi, na sahaba gomdo yi. Alla fare sallallahu alaihi wasallam, Safiya yoxu ŋa xadi, Alla fare sallallahu alaihi wasallam, Alla gere kebe koyi, Aba Ayuba, Khalid bun Zaidi, akhu Bani Najjar, Alla fare sallallahu alaihi wasallam, wuro be giri Safiya legini kate. A gero guppe ke wure, a gero kati maɲoŋa. Ke yugo Alla faren xoniyen danŋa, a daga du siti, a di kafanŋuta sigi guppe laxenŋa. A ga kori gana, a ga yilene do guppe mbatenŋa, ma yilenŋa kerene. Alla fare sallallahu alaihi wasallam a gi wanka, a ga tere fejirin callenŋa, a ti manda ŋara ke. An ŋi yere yaba, a ti yobo, a ti manda ŋara ke, a ti mi kenandanŋa. Nkeniya, an di Yahudiye yaxare ɲa yaxi. A na maxa daga n keri do wuronŋa, wuronŋa ga n jammana. Woro da fabani keri. O da kinani, o da kinani keri, o da gira ɲuguni keri. Amma xa daga tambo tugaŋa Alla faren muɲe sallallahu alaihi wasallam. A duwa daŋa a ti, اللهم احفظ أبا أيوب كما بات يحرسني في سيرة ابن هشام. A ti n kama, an ga na tanga duna, an ga na tanga alxiyama, an ga na xeeri kine, a gu win tangana moxo be. Ke ɲa na Alla fare sallallahu alaihi wasallam, a sahabani ɲa mulla nan dangi haqqe ɲa. E ɲi doronta xundan ben cu ɲaana daŋa haqqe ŋa. Ke ɲa na Alla fare sallallahu alaihi wasallam. Ay wiya limma Safiya bintu Huyayil Akhtabi, yaxare ya ni, yaxarin kilo xore, yaxarin haqilante, dambi gume ɲa ni. Xaybara gajaŋe ŋa ɲa waxati be, Bilali ibnu Rabaha, a da ga dangini a di xoxono yaxare. A di fo debere Alla fare sallallahu alaihi wasallam, a ti Bilali daŋa, Bilali, yali hinne mbogan ken condo men ŋa ba. A do Safiya di dangi koniya, faben puren ga saxa, gida ɲugunin puren ga saxa, fabi tugunu, a xabilancu, Safiya di luke a di kitteli men ŋa, luke, a di dore ŋuta i joxo duwa, a ti manne ɲa, i ti Bilali yan dangi te a soron purun kama. A ti Bilali yali hinne mbogan ken condo men ŋa ba. An ken condo men ka wa ba. An ga yaxare ɲa wutu. Yaxare nga dangini faba furen ŋa a di waxinin pure. Yaxare su ga na ke wori a haqile ɲa mbonna turiniya. Ken ɲi a me ɲa silamiya ma garini. A ga rono Alla faren kitten ŋa nan bugu Dihiya ibnu Khalifat al-Kalbi. Nan buga kitten ŋa na lo Alla faren kitten ŋa sallallahu alaihi wasallam. A geda xannen ŋora. A di wutu, a ɲa da wuya ɲaxe, a xa di limanan kaxun kita. Safiya bintu Huyayil Akhtabi, a xibaren ŋa wa kamma harsa, a geri gollo xore be debere haqilante, muɲana tondunke seberana. Seydina Umaru xalifa xun ŋa, ken ɲi golɲaŋana yaxare be ga maxa, a xo sigiri, a daga Umaru sagata. A ti Umaru, a ti lambanŋe ya de, hageti Yahudini sibitin kota ɲa ni, i ga ɲi betini silamaxun ŋa de, hageti sibitin ma ɲa, Safiya i fini sibitin xanna. Awa, an na tu Safiya de, a yi finni soro ku bata de Yahudeni, a na Alla faren kaɲa xa yonkin loganteni Yahudeni ɲa. Ken bire xalifa ɲa ni Umar anti duŋene ken ŋa. A xo sere xa yi kati Safiya yi, radiyallahu anha. A ti danŋa, a ti ya Safiya, n da n tirindi ya. A ti sere ya li kati ŋa, a geri ke digame ko, yali tonŋu ɲa ni ba. A ti manne ni ken ŋa, a di tirindi a ti amma sabt, fa inni la uhibbuhu muz an abdalani Allahu bi al-juma. A ti mi sibiti xono gelu kota be ngoro silamaxu ŋa nge ta ashhadu an la ilaha illallah. Na la wara lenki nge ya Alla faren ŋa. Mi sibiti xono, Alla ri kota kini ŋa ken ŋa mpo sibiti ŋa ken ŋa ni juma ŋa. A ri juman ca lenki na ken ɲa mpo sibiti ŋa, ŋa junti sibiti maxa ma deberi. A ti ammal yahudu, an ga Yahuda be kono, fa inna li fihim rahiman, fa ana asiluha, n cumpu ni ɲa no ŋa, n gi n cumpu ke solo. Fa qabila minha, Umaru duŋe a tandi tonŋun ko, ke be geri, a ri gare ko. A ri karanpaye, a di i golɲaŋana yaxare ɲi sikki. A ti ke a do digamen na li kata ŋa ba ti yobo. A di golɲaŋana yaxare ke tirindi. A ti ma hamalaki ala haza. Manda ŋara ke ya, ke munafaxa xundanbe, ke nemima xundanbe, an na li gare laxami, an ga mula na Umar butundi ŋure. Leminen di jaabi, a ti a shaytan. A ti shaytane yan cangati ŋa, shaytane yan li ŋa, shaytane yan di n cankundi, shaytane yan di ke su yan binkane ngeri ke gare su ko. Fa qalat laha, a di manne ɲa, o ku ga na ɲi o na ti xadaraga hana ro koso, xadaraga hana sita hana kotu, xara yin ko lankutu, e fo feta ŋa, ma komo yaxare ma golɲaŋana ŋi sere maxa, an na ri, Alla faren wuyalle manna ke ko, a mi ke ɲa, xari ke yaxare ŋa xilante fay, xari mumini yaxaren pay, xari seberinten pay, Alla fare sallallahu alaihi wasallam, a di sahaba yaxarun cu jikkundi na su jikkun curundi. A di limanan ka xuli sondomun ŋa. A di yampen ko yan na tuy, na ko yan nanti fayida be ga yampen ŋa yawmal qiyama. A di manne ɲa Safiya di le ɲaxare ke fay, a ga sikki, a ti danŋa manne, a ti izhabi fa anti hurra. Allahu akbar. A ti daga n da n xanne ŋora. N da n xanne ŋora daga. A mi buta wure. A ti daga n da n xanne ŋora, an taxa koma xo in ke maxa n da ɲa hore xa daga. An coron ba ŋa ga kuye be kinna a di kini. E n terin kandano. Sira ken darsu ɲa. Darsu ɲano o danŋa o nan xawa darsu kitana sira nabawiya. Sira ni darsu ɲa, darsu be Alla fare sallallahu alaihi wasallam, Alla faren cira an ga na ra noxon ŋa ta Alqur'ano ayun ga gemmi. Wal kazimina al ghaiza wal afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Isanu ke daraja hadamaren me lanti kitana abada, an ŋa mi ɲa yampana Alla komo maxa. Hadamarenme aljannan kane Alla maxa subhanahu wa ta'ala, sere su ntorono ke noxonŋa ma yampe komo. Xadi ke golle xore fay, seren nan bogan palli, nan daga xalifan cagata, nan maxan kuton bonondi, xa ke su kamma a ti mani. A ti dagandan xanne ŋora hore ɲananŋa, a ga kuye be ɲana da a di ɲaŋa danŋa. O ku mare mundo muro maxa sasa o ne xanne ŋora o mi dunŋe. Xa anti ɲana gajaŋe, anti ɲana fanqe, anti ɲana diridille, anti ɲana sembeya. Xorontaxu o na me famu, o nan cefe, ma waxaxun kamma, silamaxun ŋa waxaxun kamma. Innamal mu'minuna ikhwa, mu'minini ŋaxi ɲani me. Alla fare sallallahu alaihi wasallam a ti silamaxu li falle, silami ferenti dangana silami dan. Ma illa ganta shartu ni ɲani kunŋa. Xoron ke nan lay gundo, xoron ke nan lay bange, xoron ɲillo falle. Xoron ŋinne me ya de. Arrahmanu yarhamuhumur rahimun. Arrahmanu yarhamur rahimuna. Allah subhanahu wa ta'ala kebe ga kamunŋa hinnana, a yinnene hinnanonŋa de. Xoron ŋinne me ya, xoron ɲampa me maxa, xoron danŋe me golu burunŋa, xoron danŋe me digan burunŋa. Digan burun ko ŋi mene, golu burun ɲa, yade ɲa, xemparandangiye ɲa, xa ke su kamma, hadamarenme be gana keti yampani i me funen maxa, Allah subhanahu wa ta'ala nan tuga di ɲa aljanna. En terin kandano, dingira Allah maxa ga lingi dunay koy aljanna. Kani Allah maxa sebere ɲani ken kinnan, yampe ɲani ken kinnan, muɲe ɲani ken kinnan. Safiya bintu Uyayil Akhtabi, xadi faya de, Allah fare ŋu yalle ma sallallahu alaihi wasallam, komo yaxare ngeri ke golle ɲeŋe, ay goli ɲana maxa, ay yigandini, ay fogundini, seytane na ley, nan daga kene mi maxu bure deberi, nan daga ke garo xore ko, a da tuga di ɲa mana ti daga, horre ɲana ŋa nan xanne ŋora, kuyen pa nan daga ɲampa maxa. Ange ti seytane yani banne, bane, nke yampa maxa. O xa waxini seytane ɲali, o xa sumpuni seytane ɲali. Iblisa gana ro noxu su a ni sogo ɲa ɲana. Kebe ga lingi da ni ke ɲa ɲana. Anti remme di ma toxo, anti remme di faba toxo, anti yaxare di kina toxo, anti kalinŋe toxo, anti kofolinŋe toxo, anti sumpu toxo, xoro ɲeŋene yille no falli. O nan cimme Allah yi, o na ti Allah subhanahu wa ta'ala. Sigaye Allah maxa, Allah yi mulla na ken kino ken na aljanna, ken caba buni manne, o gana yampadi. Nterin kandano xay bara ŋuɲinde ŋa Allah fare sallallahu alaihi wasallam a ri kasara yigo kita kenni Yahude yaxare be gedi posonen lo tiyen binte ŋa na kine. Yaxare ke Zainabu bintul Harisi al Yahudiya. Zainabu toxo ni ngebe ɲani, xa Yahude ɲani ke. Zainab bintul Harisi al Yahudiya, a kina toxo ni Salamu bun Mishkam. Ken Salamu bun Mishkam ku ɲani Yahude ni, Yahude ni beni gedi kunkullo me, ni kitullo me, ti Islami ni gajammi gani Islama xunta yanti. Allah mi sekini, Allah mi noye ɲaŋi daga. A tirindindi Allah fare sallallahu alaihi wasallam. A ga tamise be mula ke tamisi fulane yani. Aywa. Ani tamisen kan noxu mula, ani kananta ɲa mula. A daga a ri posono ley na bi na surondi na laga kini Allah fare ŋa sallallahu alaihi wasallam. Allah fare ndi sahaba ni nga taxuna a do tiyengeri. Allah fare sallallahu alaihi wasallam fantahasha minhu. Allah fare sallallahu alaihi wasallam a di fo kutu tiye ke. Kembere sahaba ni nga karanga Bishri bunul Barra, posono ndi ken pina keri. Posono ndi Bishri bunul Barra a fina keri. Allah fare sallallahu alaihi wasallam a ti, xa maxa yiga de. Hana tu nanti, tiye ke diga mindanga. Jibril yanqa alayhi salatu wassalam. A ti danga nanti, an na tu nanti tiye ke posone ɲane, sebe foni yogo ni tini tiye ke iman cefe Allah di, ɲameri yenkine tiye ke, a nanti danga nanti posone ɲani ya. Allah fare sallallahu alaihi wasallam, keni dorontaxu ayi, Allah giri ɲa Allah fare nda sallallahu alaihi wasallam, keni ɲa a giri keberi laxenga, a jimbu ca ɲanka xorenga, a di belenkuba ki laxenga, a di sediba ki laxenga, a di laxenga nki. Xa sere be nan kara nondo no posono ke, keni Bishri bunul Barra. Allahu akbar. Allah fare sallallahu alaihi wasallam, a mi kisi deberindenga, a mi kisi posonondenga, ya linke da haku ɲankisini. Sere tana ɲankisini. Allah fare sallallahu alaihi wasallam, a mi konto xonnonga, a mi koro xonney, o ku an korni xonney. O na la ɲagano tina lanto xonnon nketindo danga. A lanto xonnon kotindo danga ken pale sere sugadu. Xonne yanga annabi ɲimmu xonnon ŋiya. Xey faro xonno ŋiya. Alla fare sallallahu alaihi wasallam. Ke xonno yaxare, yaxare ɲangiri na posono le yigande ŋa na lakina Alla fare ŋa. Bishru bunul Bara ken kara. I do yaxare li Ibnu Qayyim al Jawziyyi, a ti i do yaxare ŋeri kata Alla fare sallallahu alaihi wasallam. A ti na wara an daga. Qalu alla taqtuluha. A ti na wara. Xa sefe fo tarani di koyi, waxati be i ga yanpana yaxare maxa, ken bire Bishru mi kara. Bishru kara falle ke ta na qisasu bogu yaxare ŋa Alla fare sallallahu alaihi wasallam, a ti na liti yaxare ŋa wa sahihu ke be sahante ŋeni, i di yaxare ke keri. Bishru gi kara waxati be, i di yaxare ke keri, na ɲa qisasu mbege, wori a di yonki ɲa bonondi. Posono ke be Alla fare ŋeri yiga, sallallahu alaihi wasallam, rawahul Bukhariyu. Bukhariyu di hadisa ke laxami, safa Ummul Mu'minin Aisha bint Abi Bakr Siddiq, a ti, qalat kana nabiyyu yaqulu fi maradi mawtihi allazi mata fi, ya Aisha, ma azalu ajidu alama at-ta'am allazi akaltu bi Khaybara, fa hadha awanu wajadtu inqita'a abhari min zalika summi, rawahu Bukhariyu. Aisha ti, Alla faren ga xajen ŋa tebe, a gi toxo wa te kebe ya, ken ŋeni kallen wa te ke ya. A ta ti danŋa ya Aisha, a ta n kilun ŋa Khaybara kota ŋeri posone be i ga tiyen ŋa ba. A ti sasa ni a baxan gi giri dimbaten ŋa, a toxen giri dimbaten ŋa, a fagirin xa ɲimin xore ɲa kutuba ken xannen ŋure. Sasa. Allahu akbar. Alla fare sallallahu alaihi wasallam. Oy duwa ŋa danŋa, Alla ga na tugo danŋa xeeriya. Alla ga na tuga silamini da xeeriya. Alla ga na tuga silamaxu ke da xeeriya. A di bonen damben cu wora, a di xoten damben cu wora. Posonen kine a nan kara, na sababu ɲa manni. Silamaxu ke toxen danŋa. A geri yaxaren xiri, a geri yaxaren tirindi. A ti mannen cigi, manda ŋara ŋeri ke golle deberi. A gi sigi, a ti, an ga na ɲa annabi ɲimme. A ga na ɲi annabi ɲimme genaŋa, an na kisi, a ga na ɲi tunka ɲugo genaŋa, an na kara. O na tuma ba kan maxa, o tampan maxa, an do kanin kara, an do debun kara, an do kinani keri, an do xabilan cankundi, o yaxaru an di komaxu, i daga gage fofo ɲani fofo su kiɲa o Mahamadu. A ga na ɲa o kuni mulla o nan tuma ba kan maxa, ke ɲani geri posone kero yiganden ŋa. Allahu akbar. Alla fare sallallahu alaihi wasallam. A di tampiyen damben cu wori. Alla fare di tampiyen damben cu wori. A di deberen wori, o dangi non ŋa. A di posonen xa wori. Sasa o na ri sahaba be, sahaba xore be, a geri dimin na lo Makkanko ŋa. Ken sahaba toxo ni Al-Hajjaju ibnu Ilati As-Sulami. A ga mulla i naburen cu nan cagiya. Nabure be a geri toxo Makka, xalisi xulle, kanŋe, xalisi jura, tamisi siginte, ɲogome, fo tana. A ga mulla naburen nan cagi katiya. A daga kata Alla faren ŋa sallallahu alaihi wasallam. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: لما افتتح رسول الله صلى الله عليه وسلم خيبر، قال الحجاج بن علات: يا رسول الله، إن لي بمكة مالا، وإن لي بها أهلا، وإني أريد أن أكتبهم، فأنا في حل، إن أنا نلت منك وقلت شيئا. فأذن له رسول صلى الله عليه وسلم أن يقول ما يشاء. I me ɲi fofo ɲaana, hari ga ra ɲa gare ɲa, i ga na garen kutunu ni ga, i ni sarana Alla faren ŋa. A ga na dungi da kebe, i na deberi, a ga me dungi da i nta deberi. Sira ke mana ni darsu ɲa, durusu wa ibar. O ga ga darsu kitte, o ga laga duna fana duna. O gemi wori o di digamun ŋori. O gemi wori o di gollun ŋori. O gemi faren ŋori o da digamun ŋori. O gemi sahabani ŋori o sahabani gollun ŋori. A daga kata Alla fare sallallahu alaihi wasallam. Xaybara gi ŋuɲi waxati be Makkanko, i do tirindi nengi mey. Awa, nanti Alla faren di Xaybarankon ni. Xaybarankon da Alla faren ni sikka sikkanto xi sondomen ŋa. A ti, ya Rasulallah, a ti naburen ŋa Makka, ɲaxarun ŋa Makka, n koren cu yi Makka. A ti yali n ga na daga gare ko, gare be gi nabure ke sagandini ŋa. Yala an ŋa duŋe ni n da ŋa ba? A duŋe da ŋa gare be a na maxa ɲa sababu ya a ga silami torono, a ga fo bono ni silamaxu ŋa. Gare be a la ga kono tanu, a la gi naburen cagana du an daga, a na ken ko. A daga Makka, a gi daga Makka. A gero Makka noxon ŋa. Ken bire Qurayshuni i siki killen ŋa i mulla na xibarun tu. Ke be ga du. I ni ko kitana geri ke wori bane, i ɲaxali. I ti Hajjaju bun Ilati fay. As-Sulami. I daga gomaren pene. Alli, a ti li, xa ɲaxali. A ti hada sogon kita Muhammadu ya. Muhammadu geri fofo su ɲaŋa Alla da hatta montuga Muhammadu ya. Xaybara ko ni Muhammadu raga i di siti. I di sahabanin laga i di siti. I di na burumbusiya. Awa, na bure kebe gi maxa ni mulla na daga xobe. Xadin de mando xibar linŋe ɲa li kata hay. Hanin de ma. Hanin tambuni muru, ntamballe mo maxa. Hanin na burun ko fume. La baga, ngalla ga baka Makka yi moxo be joye. La ga tele Xaybara. Nga tele Yahude ni maxa Muhammadu di soro geri xani ma beregi yan xa ga xomene saru julani ngin camana. I ta hadamarenmen xonne nga fofo mulla bone ɲande. N terin kandano sere su ga do an xonne. Anti folinŋe mulla ndanga de. Kota sayi mulla i nan tankara. Kota sayi mulla i nanti mobili ndan keri. Kota sayi mulla i nan tan tan xose. Kota sayi mulla i nan tan ɲimmen kere. Anti xeeri su mulla ndanga. An ɲagu, an janguro, ani ken bane ya mulla. Hadi ke golle xore wori. Mina ɲaxali. Awa, sasa, kafiri ni ngiri daga ko meda. Hey, Muhammadu, Alla do tambon bogu Muhammadu ya, kedi Muhammadu kita, kedi Muhammadu kita. Yogo soro deben noxon ŋa i de Hajjaji na buren cu kofume di kine. Muslimeni beni ga Makka noxon ŋa kuncuno. Wori ke xibaren tilinŋo kunda kuncuno. Yigoni wunu. Alla faren pabu tuguni Abbasu bun Abdul Muttalibi. A toxo singirini. A tini Hajjaji buni Ilati kitana kan moxo. A di lemine warakate. A ti daga xiri an na ta nalli. A ti lemine ndanga digame yugo i maxa an na muxunde maxa kona, an na ti danga ta ɲaxali. Ndo fo sire ɲali xa, ndi fo sire ke muxundi, andi fo bure ɲa ko kudanga. Nga mula ni na buren ko fumen. Ani ndugu ke noxu fulane mukke nga ŋorni kate. Allahu akbar. A gi duguta waxati be a daga kata Alla faren pabu tugune. A ti ya Abal Fadli, a ti ɲaxali. A ti Alla de Xaybara ŋuɲi Muhammadu maxa di sahabani. I di naburen cu kita. Aywa Xaybara xirise. Kengen Huyayi bun Axtabi. Ale ɲaxare. Alla fare sallallahu alaihi wasallam a rote a ɲa da nga maɲoya. A ti fofo su ɲa Muhammadu danga lenki. A di non cu raga, non cu ɲa Muhammadu xalle. A di kafirin cu keri. Tan kebe do yugu sikki. A na haqqe toxo daru. Ndere ɲanti tanɲere do yugu sikki, tan kebe do yugu sikki, ke ɲankara Xaybara ŋuɲindenŋa. Keme manke ti yugu ɲeri. Keme nkonto ti yugu ɲeriya, tan kebe do yugu sikki, ke ɲankara kafirini maxa. Fabu tugunen di doro ke sire londi. Saro ke nga ɲana gedi ke digame ko a ɲaxali. A ti digame ke an na muxundi de, i di naburen ko fumen pay baka, min ba ken biti sikkande ŋa na timme, an na daga kati ɲaxen ŋa. Ani n ko to ɲiri ganda ŋa, an ga na tu bito sikki gi timme, ken biren ti regeni ŋa n jofe Xaybara. An na bugu tonŋa, an na koni da. Alla faren pabu tugune bogu a di yiran cire londi, a daga tawafu ndebere Quraysinun cu taxunu koran kamma yi. Alikaba karan ŋa. I ti ya Aba Fadl, ay ke sance ke ni buturan xota xuɲay. Ya do su xibare ke be giri Madina na la ko ŋa n bute ɲan xase. Buton xasa ŋi sere ŋa langa sancene koy. A ti wallahi buton xasa ti ya bari butu ɲaxaliye ɲaniya. I ti kan moxo. A ti Alla de xeeri kini Muhammadu ya. Muhammadu de Xaybara ŋuɲi. Muhammadu Yahude nin keri. I naburen cu ɲa Muhammadu xallen ŋa. Ken dangi yen palle. Xiriselle ɲaxare ɲime ɲa Muhammadu yaqeya. I ti ke giranda minne, ke xibare giranda minne. I ti a ti kebe gera hakkona da nanti Muhammadu regede. Ke ɲandi tonŋu ke muxundi ariya a tini mulla hani i nabure ɲa, hana i nabure ɲa kofume i danga na kiniya. Hageni i naburen kofume na kini kemre na katta be gi maxa na kotu. Ayandi kattan kotu ndaye a wari tonŋun koni dari garen kon hadanga. Hay sakinga ba, i ti wallahi sakanga. Ani minne wona kere a ti ma hagana sukkedi. A ken dugutayi. Hari wori. Ke ɲani, a yi tele silamin danga. An na tonŋu muxundi kafirin ŋa. Tonŋu be an ga tu nanti an ga na garen ko gare kebe maslaha nga ye. A ganti fotorono dinan ŋa. A ganti fotorono silami tanay. O meti nan daga gare ti fi silami tanay de. Na silami tana bonondi de xo kebe go maxa ke kiye. An ke ŋa juntu surono ma an ga daga yogo botu buru. An ke ŋa juntu suro ma an ga daga yogo hajun bonondi. An ke ŋa juntu suro ma an ga deberindi. An ke ŋa juntu suro ma an ga kortindi. An ke ŋa juntu suro ma an ga daga yogo gollen bonondi. Ma an ga daga yogo di potoron na kan bonondi. Ma an ga daga yogo di partenaire na kan bonondi. O meti ke ŋa de. Ku xallen peti. Nanti bonondinden kununga, bonondinde be ga toranjo fana silamiya. A geri ke bonondinde be ɲa wacca, o geri xisa ke ko. Hari wori a torangi jofe silami ba. A torami jofe silami suwa. Fabi tugunde ngeri ke xibari linge mugu, a daga kati silamini be ni gisuno. A taxa na to Hajjaju bun Ilatin, a ri gare ɲa ko kafirin danga. Xa tonŋu ɲimme ngeni kebe, Alla ri silamaxu ŋutu kamunga lenki. Silamini ku ɲaxali, i sondomu ɲaxali, ɲaxali yeli sondomenga. Kendo ku xalle kenta bana ke duna legere ke xalle de. An ga nan kapalle mangori xeeringa hasidaxun dambencu an kille ŋutu. Debere an na debere ŋutu. An na kamunga jange ŋutu. An ga na kora an na wuredu ŋutu. An ga soro londini. Garen dambencu i kutini. An korosinden deberini. Gare ke an nan toxa kamma de. Tonŋun na maxa bogo. E Allahu akbaru. O ku fitine koy. O ku jarabi. Alla ga na haxile sire kini. O ku ro ku na lato me. Awa Alla fare sahabani sallallahu alaihi wasallam ridwanullahi alaihim. E ɲa Alla fare mushawarana. E ga na golle be deberini. E me ɲi fo wuti menga kundunga de. E ɲa sarana Alla fare ɲa yi. Hajjaju bun Ilati, a ri ke ya ko, Alla faren pabu tugune danga na ɲaxalindi, a ri kafirinun butten keri noxonga, ni sunondi, ni sondomen bonondi, ni naburen ko fume, nan daga. Sasa, kite beni ga yere fiqunga, o gan xawa bangandini sorondanga. Bado ahkamil fiqhiyya, kebe ga lo gene xazuwanga. A fana fana, feretiye a haramunte ɲa, Alla faren di sahabanin kaba Xaybara kota. I di feretiye ɲi Yahudeni ginen noxati na kuppa, i maxa yiga. A ti hurmatu watu sabaya, watu sabaya bil alhawamil. I geri yaxaru be ni raga kittey, an ga na yaxare be raga kinnan ke ɲa yi, a ɲa xalleni, an ga ŋajun tugene yo, xa an ga tugana ɲaxe ŋa moxo be. Xa geri yaxare su nuxunte ɲa Alla fare sallallahu alaihi wasallam, a tan do sere su do ken na maxan kofe ma gancare. A tanti telle, yugo tana ni jinŋutu, na jinŋutu baki ten noxo ŋa nan daga yugo tana ten ji, ɲillen xamute. A wureni ke ɲa yi. Yugo tana nta xaway jinŋutu, na yugo tana te ɲillen xamute. Yugo tana no, soxodi ɲani ke yaxare noxo ŋa. Anti telle abada yugo tana do ken ga ke fini. Ken xa haramunte ɲani fillo. Sikkande ni kanni ɲa. An do sabaya beni ge raga, yaxaru beni ge raga gajaŋe ŋa. An lanti fofo su ɲaana kunŋa mangani istibra'i rahimi. Ma xasu ku sikki gan timme. Natu nanti noxontiya. Ou bien i ga na ro ladaŋa i ga na duguta. Ken koyini nanti noxontiya. Ken bire Alla yi haju tugene tiya. Naxatande ni kanni ŋa. Hurmatu ribal fadli. Xobe foni beni ga no ŋa i gan poso ŋunta meya. Kebe gan poso ŋunta keya. Donc na kunga ga meya, ken ni riba be a riba bure ɲani. Ken ni Xaybara ken ɲi ɲaana, sahaba ne ɲi ken ɲaana. Alla fare sallallahu alaihi wasallam, an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, wa Abi Hurairata radiyallahu anhuma, anna Rasulallah sallallahu alaihi wasallam ista'mala rajulan ala Khaybara, fajahu bi tamrin janibin, faqala sallallahu alaihi wasallam, kullu tamrin, tamru Khaybara hakaza? Faqala la, la wallahi, ya Rasulallah, inna lana'khudhu sa'a min hadha bi sa'ayni wa thalatha. Faqala la taf'al. Bi'il jam'a bid darahim, summa ibtaghi bid darahimi janiban. A ti, yala Xaybara tamorun cunu kundo ba? A ti, ay ya Rasulallah, nta bana. Ke o ni mudu bane a wututu kiya, ke mudu bane an xobene ti ken ni mudun pilliya, ma mudu sikki, a ti xa maxa ken deberi. A ti sasa, kebe ga maxa an ga na tu nan ta do kente bana, an xalli ke gaga. An ga na gaga xalisi, an na xalisi ke wutu, an na xobo. An posu sere na mudu sikki kina ŋa ti mudu bane. Ke lanti gemme. Rawahul Bukhariyu wa Muslim. Ke ɲa ni riba fadlin. An ga yogoni walla lenki. Mude ɲani, mude be i ga xobono, yo ken xobono julani maxa gunne ŋa, muden xore ɲani. I ga na ri saxa ŋa i na mude ke lese, i na ɲa mudu lemme ŋa. A xa sunu jonko bane, wolo xa i na fo ke fa jonko ŋa. Xorona du korosi de. Alla fare sallallahu alaihi wasallam, a di sahaba ni ngeri du korosi kubeniya, o na du korosiya. A ti xa di, al zahabu zahabi, kanŋen nan xobe ti kanŋen ŋa. Sere maxa ɲa, xalisi xulle ŋa n ke maxa, an ŋa mulla, an na gaga kanŋumen ŋa hana faraxu. I ximanin ta bana, i wolorun ta bana, an ta xawa ke ɲaana bada. I ximanin ta bana, i wolorun ta bana. Alla fare sallallahu alaihi wasallam, a ri ke xa kaba. Ke ɲa ni darsu be ga xazuwa ŋa, Alla fare sallallahu alaihi wasallam, kite be ni ga xazuwa ŋa, A geri bangandi sahabani nanga keni kuwayi. Hallu aklu luhumul khayli. Sinintiye, Alla fare Xaybara kota a da ti sintiye, a da yigen daga sahabani dangani Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhuma qala, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawma Xaybara an akli luhumil humri wa rakhasa fil khayli. Xaybara kota a ti fertiye na maxa yige. Xa a di noye ɲa kanninŋa, a ti i na ɲige baka sintiyenŋa. Sintiye ɲa mposa kota fertiyenŋa. I na sintiyen coro i na ke ɲiga, a mposu geri fertiye ɲiga. Rawahul Bukhariyu wa Muslim. Tahrimul mut'a. Mut'a ni kanninŋa. An Ali radiyallahu anhu qala, inna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam naha an mut'ati nisa'i yawma Khaybara, wa an akli luhumil humri al insiyya. Rawahul Bukhariyu wa Muslim. A di mut'an kaba, mut'an kabante ɲani. An na yaxare yexi wuccu lamane, an na ndaxa me ŋutu ke ɲaxareya, ke ŋucce gana dangi, an na yexun kutando ke naxa, i tini ke ɲa da mut'a. Yaxare ɲexilli faranci xasu filli, xasu filli ke noxonŋa, o na yexun deberi, xasu filli gana dangi, o na yexun bagandi, mut'a ɲani. N daga Amerique ndi yaxare wutu, xasu tumi yani nga ɲana, xasu tumi ke kontara, yexun kontara, Alla bere ke ŋa faren bere, ke ni mut'a ɲa. Alla gano gomdi sahabayi, na sahaba gomdoyi. Sasa o na ri kanninŋa, musharakatul mar'a fi ghazwati Khaybara. Yaxaru yugoni kefi Alla farenŋa sallallahu alaihi wasallam ga baraji murini daga Khaybara gajaŋe. An Umayyata bintu Abi Sullata an imratin bani Ghaffar. Umayya bintu Sulla, a yandi ke hadisa laxami, a ti yaxare yugo bogu Bani Xafari, i yaxare ke toxontu. Yaxare ke ri kata Alla farenŋa sallallahu alaihi wasallam, a ti manni, a ti ya Rasulallah, a ti ŋu mulla nan bogu kapanŋa. Yaxaru beni geɲuno sahaba yaxaru, i ɲi tele da Alla faren bate sallallahu alaihi wasallam, gazuwaninŋa, i xa ga baraji murini. Alhamdulillah, Umayya bintu Abi Sullata an imratin min Bani Ghaffar, qalat: ataytu Rasulallah sallallahu alaihi wasallam fi niswatin min Bani Ghaffar, faqulna: ya Rasulallah, qad aradna an nakhruja ma'aka ila wajhika hadha, wa huwa sayr ila Khaybar, fanatadawa, fanudawi al-jarha, wa nu'inu al-muslimina bima istata'na. Faqala: ala barakatillah. Yaxaru won daga Alla faren cagata sallallahu alaihi wasallam min Bani Ghaffar, ti ya Rasulallah, an ga mulla na daga Khaybara, ghazwatu Khaybara, o yi mulla na daga da habatenŋa, o xa na golle yugo deberi, joginto ni jara, o na yigandun coro, o na jingana, o xa laga kebe danŋa, o se kon patama, Alla no xa tuga ken barajenŋa. A ti ala barakatillah. Alla gana bere ke rayi na kille ke nondi xoron daga dome. A ti yaxare ke imani laxamini, a ti kembere i yaxan na maɲani. I mi domu yaxaru ladan ŋalla. A ta fana ɲa fay ke i ga tele Xaybara. A gi ɲa Xaybara killenŋa Alla fare sallallahu alaihi wasallam. A ti kuntu jariya. Alla faren di setundi, setu fo be a ga kamma di setunda falle. A ti a gedi setundi, setu fo ke kamma. I ga killenŋa dagana. Lada ke xo siriya. I ta fana ɲani. A ti yagundi daga i gi yanka noxu be ya i ga tumana. I di wori fere ke batten toxo i setu batte ke ya. Alla fare sallallahu alaihi wasallam a ta di fayi, a ti la'allaki nafisti. A ti a yoxo an geri lada ɲa wori, i ti danŋa, i tonŋu ɲandi di lada ɲa wori. A ti danŋa fa aslihi min nafsiki, summa khuzi ina'an min ma'in, fatra'i fihi milhan, summa ighsili ma asaba al-aqiba min ad-dam, summa udi li markabiki. A ti danŋa, sasa, yokke yugo wutu, an na jilley, an na sappelley, noxu be an ga taxuna kamma, i na ti nonda haqiba setu noxu ke kamma, i ni fo ɲa jokko daba ke kamma ga seta kamma. A ti an na ji ke do sappe ŋutu, an na no ŋanxi, an na ɲime sorondi, an ɲime na du sonondi ti sappinji ke, an na sage kata an setu noxunŋa, salo ga jofene Xaybara. A ti Alla fare sallallahu alaihi wasallam, a di tonŋo, a di darsu ɲa kina, ke ni darsu ɲa, yaxaren cu gan xawa darsu be famunu. Darsu be gan xawa nafana ke ni kiyayi. Ken koy no i manne, Feren batte ŋa, an ga na sappe lo jinŋa, yaxare ladan batte, an ga na sappe lo jinŋa, a gi ɲa moxo su, an geri waxete, fere ke batte ŋa bakke, time ŋa bakke. Allah fare sallallahu alaihi wasallam, kana khairu muallimin. Xaranŋundan cire ni Allah fare ɲa yi, Allah subhanahu wa ta'ala giri warakato ɲiɲe ke kamma. A do xaranŋundi. Fofo su mi toxo sahaban digame. A ti fofo su mi toxo duna dun kan xibare ŋa. Fo misendo fo barakate Allah fare sallallahu alaihi wasallam a gomo toŋote. A da su ko salo kalle ŋarini. A fagiri ke darsu xore kine. Yaxare ke ti ke ɲeŋi daŋa darsiya. I tu, i dume ke darsiya kama i daga Xaybara. Ga jangin na ɲa. I na kafirinin ni. A ti geri, yo ke beni kita kafirinin maxa. A ti qilada fi qilada. Xanduran xaɲe yugo ɲe. Xaɲe be garono yaxaren xannen ŋa. A ti Allah fare sallallahu alaihi wasallam. A di ken xaɲe wutu baka yo ke be gi kita kota. A ta yime kiti berekente ke ane xaɲe ke lo gi xannen ŋa. A ti xaɲe ke toxi xannen ŋa man nan daga wara Allah faren patiyen ŋa. Ma kallen garini yaxare ke ya. I ti kallen gere waxati be. Sara a ga kallen ŋa tenŋa a wosute. Nanti Allah fare ɲandi ke xaɲe lo gi ke xannen ŋa. Awa kallen pa i fay kallen caxa ŋa i gara kara. I na xaɲe ke sere sunna maxa xe. I geni firindi noxu be na soxondi kaharan ŋa xaburan noxon ŋa. Allahu akbar. A ti, "Fallahi la tufariquni abadan." A ti nti xaɲe ke baka duya abada, Allah faren kitte ɲa geri ke xannen ŋa. A ti toxo kundu ɲa yi, i bire kundu ɲa yi, i ga na hayda ŋori ma hayda ŋa tele kutiya waxati be, i ga na hayda ŋori tasuwa, i ni sappe ɲarondo jinŋa, i ga du sonondini te. A ta wosu te nanti i ga na kara, i waxarindi jinŋa, furunŋa xiye ŋa na ɲaana, i na sappi lamaneri jinŋa, i ni salanxute. Allah fare lunŋeyen danŋa, a do darsu be a geri kineya, a do Allah fare ndigan xannen bereken danŋa, yaxare keri ke wosu deberi, awa wosu ke xa, i di timmandi danŋa, haragi kara kota be, furuwan xano, i di sappi lamanero jinŋa, na wanxitey, i di xaɲe ke baga xannen ŋa, i gi duguta wanxinnen ŋa nan calle, i ga tela suturindi, i di xaɲe ke wutu na da suturi. Allah ga na nema ɲaŋi danŋa. Allah ga ni di o di kafu jannatul firdausi, kuni yaxaru ɲa, yaxaru be gen jihadu ɲaana fi sabilillah. رواه البيهقي في الكبرى، وابن كثير في البداية والنهاية، وابن هشام في سيرته، وابن سعد في طبقاته. Allah ga no gomdi sahaba. Ken ɲa ni n terin kandano Allah fare sallallahu alaihi wasallam. A geri jihadu be deberi, a do sahaba ni ɲani deberi dome. Sahaba ni bane fede, sahaba yaxaru. Sahaba yaxarun xa di deberi, i di naxanen citi, i di kuren deberi, i do Allah faren di kure ke su deberi dome. Yaxaru ɲa fay ke geri moxo ko Allah faren danŋa. O yi mulla, o nan bogu dan batten ŋa. An ga tele kebe ya, o ku xa hajunŋu baraje yugo na baraje yugo kita. O xa hajunŋu aljanna yi, o xa hajunŋu yi. Yugu nga siga be kitana, i ga daraja be kitana, o xa hajunŋu ke daraja me ya. Allahu akbar. Allah fare sallallahu alaihi wasallam a dingi danŋa. I su ke da batten ŋa. I daga i di jihadu ni deberi. Ma feyini nga kitene nan taxandi. A xa di manne kita xodran xaɲe, xandun xaɲe. A di xandun xaɲe ɲa kita xanne be ga lo gene, xaɲe be ga lo gene yaxaren xannen ŋa. Allah fare sallallahu alaihi wasallam a di bane wutu na kine, a mexen peke ŋa ay mandi lo ga xannen ŋa ti kiti berekinte. Allah ga no di su ko fu jannatul firdausil ala. Sasa o na ri umratul qada. في ذي القعدة سنة السابعة من الهجرة، hijiran cine ɲerinden ŋa Allah fare sallallahu alaihi wasallam a bogu a daga Makka, a ga tele umratul qada. Umratul qada i ke wureni kannin ŋa. Allah fare sallallahu alaihi wasallam sulhul Hudaybiya a dangoyi juzu 17, 18. O ti Allah fare sallallahu alaihi wasallam a gi bogu. A ga ti tele umran deberi a di sahabani. Kafirinin nte Allah faren torono Makka a sine. I di suluhun deberi, i di hudna lido me naxa ŋa. Ma waga Muhammadu, an na ketirini, an na ro Makka na umran deberi. Xa yirigi sere suntu muko larabene ŋa nan tori killen kira ŋa Muhammadu allo. I di Muhammadu yillanda di sahabani. Mona kono hada nanti sahabani yugoni butu Allah faren ŋure. Ma ga ɲaana sababu ya, sahabani ŋa ken bara Allah faren ŋe ti nan giri, i ni yimu nci, i na hajirun keri, i mi dunŋe Allah faren jabini. Fitina xore ɲani, Alla fare sallallahu alaihi wasallam, a giri sahabanin butte mura, a giri Alla fare ɲime butte mura sallallahu alaihi wasallam. Ken ŋa mura ga tugene, qada'u ɲaana Arabun kanne ŋa tugadi. I mura bane kebe gi danga, a tugadi ɲa fay ke. I na ti ken da al umratul qada'i. Umura xase ke na la tambon tuga, yerun umura, i ri ken ɲa deberi yirigi. Alla fare sallallahu alaihi wasallam, a do jama xore ɲa mbogu Madina, nan teŋe Makka. Allahu akbar, i ga tele umuran deberi. Ke su kafirini na wori fanka be gero silamaxu ŋa, sembe be gero silamaxu ŋa. Hakunge ta hanti silamaxu ŋa, Alla xosi jaman londi silamaxu ŋa, Alla xosi jaman ɲumundi silamaxu ŋa. Ke ɲa ni Herakli, a di manne ko Abu Sufyana da ŋa, a ti, a tangeri kube ko ke yugoya, ke ŋa na sa andin cigi noxu ke wori de. A jaman ŋorni, duna suraga manan jofe Filestine ya min tan debo kuga noxu be. A ga ɲa kundo ɲa yi. A ti ke yugo ni annabi ɲimme ɲa, xey fare ɲa ni. Hadunŋe da ŋa annabi ɲimme ɲa ni, habara da ŋa annabi ɲimme ɲa ni. Alla fare sallallahu alaihi wasallam, a di jaman lo Makka yi. Allahu akbar. A do jama gebe lo. Yaxaren do yugo. Allahu akbar. Na lo Makka noxon ŋa. I killen ŋa, i ga dagana, i ga dangini debilemu beniya, a su i baka i fayindini. Silaminin cudi yiran bane ya rondi, i di ihramu yirame ɲa ro, humura yirame ɲa ro, yiran xulle ɲa ni giri ihramu londi. I di xannu i xaru gene, Allahu akbaru, Allahu akbaru, Allahu akbaru. I ga talbiya ŋa. Jamancu bogu, i ga fayindini. Gajaɲo ken damben cu islamini maxa kota, loboni ŋi maxa, tammuni ŋi maxa, fofo su yi maxa. Xibare ŋi jofe kafirini ŋa nanti Muhammadu do jama xore bogu. Muhammadu do jama xore ɲa bogu. Soro be ni ga kane, komo fili yugo di ku ɲa wara kane, sere be ga kane, Muhammadu bunu Masalama. Ken ŋa ɲa ni kanan ke ŋa a kota. Qurayshinu butungi kutigi konu, i di Mikraz bun Hafsin, i da xaye a do jama yugo nan daga, nan daga na xibare ke tu, i na ŋomu Muhammadu ya, a ga ya a juju i na ŋemei, i na tu kebe ga Muhammadu maxa, Muhammadu do gajaɲo ku ɲa fari na fari ni duna girindi ku ŋa. Muhammadu nti jambene, Muhammadu nti garana, Muhammadu ni layidu ɲa kamma, giri layidu be deberi, sulhul Hudaybiya, ke ɲa ni Muhammadu maxa, Muhammadu mi giri ken kamma. I gi jofe Alla faren ŋa sallallahu alaihi wasallam. Mikraz bun Hafsi a ti, ya Muhammadu, wallahi ma arafnaka saghiran wala kabiran bil ghadri tadkhulu bi silahil haram ala qawmika. Muhammadu, o mantu saranne de. An xonno ɲa ni wallahi xa Muhammadu sere xore ɲa ni ŋa saranne feta ŋa, diganduru ko ŋa feta ŋa, jambante feta ŋa Muhammadu. O mantu jambante Muhammadu. Muhammadu, a ni gajaɲo ke ɲa wutu Muhammadu. An da garo nan coron kamma, an xabilan kamma. An di sefe nan tando gajaɲo ken torono. Wa qad sharatta alla tadkhula illa ala al ahdi. An geri kebe ko Muhammadu simani ke ɲa kamma. A ti yugo nda ŋa, a ti la nadkhuluha illa kadhalika. A ti n do gajaɲo ken torono, n da riya tangeri du tangateya. Xa, n do gajaɲo ken torono de. Mikrazu a yille kati kafirini ŋa. A daga Makka, a ti Makkankon da ŋa, inna Muhammadan la yadkhulu bi sila. Muhammadu do gajaɲo ken torono, Muhammadu feti jambante. Wa huwa ala sharti. Haro Muhammadu geri sharti be ko Muhammadu ni ke ɲa kamma. Allazi sharata lakum. Rawahu al-Bayhaqi wal Waqidi fil Maghazi wa Ibn Sa'din fi tabaqat. A ti Muhammadu ni layidu ɲa kamma de, Muhammadu do gajaɲo ken torono. Alla fare sallallahu alaihi wasallam, a di ke deberiya, e kafirini ɲa ni, i la i jambene waxatin su. A lantere na kiti duru, wujunu manime manime sere ni kofume, an do ke lanterono, an ŋa me gajaɲo ke wutu. Ke ɲa ni a geri gajaɲo ke wutu, ken pala mi gajaɲo ke wutu nanti i tele kerindi. Alla fare sallallahu alaihi wasallam, sasa gero Makka noxon ŋa, tawafu ŋarini joppe waxati be, Makkankon cu wuru, i sege gidun kamma, i daga muxu gidun kamma, i sikki kafirini sikki gidun tolun ŋa, Muhammadu di jaman ŋorono, i to nan bogu de, Muhammadu do jaman na maxa, a di jaman na maxa ro kamma, i do talbiya ŋi me, labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, la sharika laka. Alla fare sallallahu alaihi wasallam, a di sahabanin do ke yi me, i xa i do wure ŋi me. Xoron daga, xoron daga, i gidun kama, i gidun tole murunu. I daga sege gidun comen kamma. Sasa i tengene Muhammadu di jamanga, i fayini. Allahu akbar. Alla fare sallallahu alaihi wasallam, a di politique be jouer yere, politique xore ɲa, siyasa sire ɲa jouer yere. A di siyasa xore ɲa deberi yere, kebe laga kafirini ɲaxen baka silamininga. Keni ɲi kun kafirini be haya xengi a gi daga setu gidun tolen kamma. I ti Madina ni debe be, harsa Madina ni kunduɲa, a do debe kutun ta bana. Madina jangirantan debe ɲana, an ga na ro janguro ɲana lagana waxati su. I xosa ko kafirin nun ko meranga nanti, hi, Muhammadu jama, he, janguro ŋiya, janguro ndi lapundi, o na fayi gana tawafu ɲana xadi wori, i lanti ramulon debe ne xadi fayi ga moxo be. I di kello i do me naxa ŋa, i sikki sasa i sahabanin payini. Alla faren ti danga, haga na ro haga tawafun deberini, xadi ramulun deberini, haga na ramulun deberi, kembere hanari beyna rukunayni, tonton pili kudo me naxa ŋa sala haga jofene yaxe ŋa nta yi kompe ka Alkaba ga hadi naxa ŋa, hana tere. Haga na wori nanta hari yaxo ŋa, hana jappe jappe hantan kamma, hana maxa terende ke mulondi, hana terende ke jowondi. Ke ɲani ŋa niye be gi maxa, i geri ke be simma, a na ɲa deberi bure, a na ɲa gare i maxa. Rawahul Bukhari wa Muslim. Sahabani, i gero, Alla fare sallallahu alaihi wasallam, wa dakhala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam baytal harami wa taba'a biridaihi, fa akhraja adudahu al-yumna wa shara fi tawafi wa ashabuhu yutabi'unahu wa yaqtaduna bihi. Alla fare sallallahu alaihi wasallam a di toba an deberi. I taba'a, taba'a ni kanninga, an ga na umura ɲirame londi, an ga na irini tawafu joppa waxati be. An yugu gebe walla i deberini. Na toxo tawafu mi joppe, i na umura ɲirame ke raga, i na ro xannenga, na bagandi fekke ŋure, na kiti teke bagandi, la xata ɲani. Anti ɲana kundunga. Ani yirame ke xupuya, an ga na ri waxati be, noqu be an ga rini tawafu joppa, Alla fare sallallahu alaihi wasallam, a sunnani ke ɲa yi, ken bire an na taba an deberi. An na ittiba an deberi, ittiba ani kanninga, an na yirame ke wutu, an nan kitte ŋutu kammunga, an na bogu xannen do fekke naxanga, an na kiti noge ke, kiti noge ke soxu yirame ke kamma, an ni ken kunke a bagandi sellanga, ken bire an na ri tawafu joppa. Alla fare sallallahu alaihi wasallam, ke ɲa ni ittiba anga, an ga na ke ɲana waxati be, a na ɲa an ga rono umra, an ga rono tawafu noxon. An ga rono tawafu joppa waxati be, ken bire an na ri ken deberi, Alla faren cunnani ke ɲa yi sallallahu alaihi wasallam, a geri ken deberi waxati be, a ri tawafu joppa, sahabanin cudi fayi, a ga na fofo deberi, sahabanin na yaxe, mushrikuna ni kafirinin pay ke sikki gi fayini. Kafirini beni gi simma nanti sahabanin lampunto ɲani, janguro ɲani ya, wabawu ɲani ya, janguro ɲani ya, toye ɲani fetenga, lampuye ɲani fetenga, janguro ndi lampundi, i deberu ɲeme, bane di du toxo, a ta hayaxenga Muhammadu sahabaninga di, kuyan cahanta jerintonga. Soro beni geti ku wotintoni, kumi woti de, ku feti wotintoyi, hami tere moxo ŋori, hami tawafu moxo ŋori, hami talbiya moxo ŋori, hama wori ga tawafu ɲana moxo be, wallahi jangurontu kuya. Alla fare sallallahu alaihi wasallam, Allahu subhanahu wa ta'ala giri xayi. A giri xayi ti fare ke be, a di fare ke timmandi timme moxo sirenga. A di haqilen ke fey, a di kilun ke fey, a di gotoyen ke fey. Allahu subhanahu wa ta'ala di hikiman kine. A di fontuwaxu ɲaŋedanga. Ku kafirini, kille sugadu, Alla ga silamaxu ke faranporondini, na jidindi, na gomundi, na semben kine silamaxu ke ya. A yille sahabani kusu xaranŋundini ke suwa. Hara fati falle, sahabanin di fo deberi. Alla faren geri xaranŋundi kebe ni a gi, i jidindi kenga. I mi lampo abada. I di, bali i di fo a ke fi sagoyenga. Sere su lanti tini nanti sahaba bane xa xe Alla faren palle. I su di ke fo ke fi i sagoyenga. Alla fare sallallahu alaihi wasallam, Alla ga na tugati xeeriya, a sahabanin xadi, Alla ga na i tugata aljanna yi, sahabanin ŋa umratul qada, i di tajalludu ɲa, i di seberiye, i di butun xoto, na seberiyen deberi, na ramulun deberi, na harwalan deberi, i di ɲa do manne batenga, na kafirinin butundi, na kafirinin buten xasa, I geri fera bure be kutu, nanti sahabani ŋa mene, i do janguro ɲangiri Madina, i lampunto ɲani, i lanti tawafu ndeberini, a ti da ŋa ti na ramulu ndeberi sahaba, kafirini ɲaxo ŋa i ni wori, kafirini ɲaxo i gana begi yaxo ŋa waxati be, i na kemre i na tere, i na ri xadi, i na har wala ndeberi, i ni wori, kafirini njikken xoti. A, i ti ku feri jangirantoy de, jangirantu kuya. Alla gano gomdi sahaba yi, na sahaba gomdoyi, a di ɲa kundu ɲa yi, a di jama yugo toxo kunŋu korosindini, jama yugo na tawafu ndeberi, kunŋa na duguta tawafu ŋa, jama tana ni nari, i di ɲa kundu ɲa yi, mi ga dugutana umura ŋa, i di betiye ndeberi, beti moxo sireya. Alla fare sallallahu alaihi wasallam, a gi duguta umura ŋa waxati be, a gi duguta tawafu ŋa waxati be, a gi duguta betiye ŋa waxati be. Ken ni a do kafirini, layidu be gi naxa ŋa, nanti bito ku sikkiyan. Layidu be gi do me naxa ŋa nanti a ga na ro Madina ni bito ku sikkiya ɲaana, fonti kappa ke ŋa. Allahu subhanahu wa ta'ala ri kitey, Maimuna bintul Harith, Alla di ɲa da ŋa wuya lemmay. Ummul Muminina, Maimuna, ukhtu Ummul Fadl. Alla fare sallallahu alaihi wasallam, a di Maimuna ɲaŋa da ŋa wuya lemmay. Maimuna be, a gida ɲaxare saxe fabe, a yaxinte ŋeɲi Alla faren pabu tugune. A gida ɲaxare saxe fabe, ken xare me ɲaani Khalid bunul Walid. Ken ŋeni Asadullah. Sahaba xore be toxo ŋeni Khalid bunul Walidi, ama a do Maimuna, Alla faren wuya lemma, a do Alla faren pabu tugune be toxo ŋeni Abbas bun Abdul Muttalib, ken xa wuya lemma, i su saxe fabe. Allahu akbar. Allahu akbar. Alla di ke fosonŋun taxu ɲa. Alla di ke doron taxu ɲa. Alla faren da sallallahu alaihi wasallam. Na ke karama kine. A geri nalli, nalli ke wuyalen cire kita. Na ɲa wuyalen mayi. Ken ɲa xunŋe ɲa waxati be. A ɲa umratul qada'i ŋa xati ɲa yi. Sasa o fayini ro. Yogo ke xissa ŋa. Alla gana dunŋe. O ga kiɲandini. Alla fare sallallahu alaihi wasallam a gi duguta umura ŋa waxati be ya. Keni ɲi fabu tugunne Abbas bun Abdul Muttalibi. A yaqe ke ɲa gira ɲaxari Maimuna bintul Haris. Kembire Maimuna wuyinŋe 20 de sino 6. 20 do sino 6 kinen pati falle Ruhumu bun Abdul Uzza. Ken pati falle a tinto gira ɲaxaren ŋa Ummul Fadli. Ken ɲaxinte ŋeɲi Abbasi bun Abdul Muttalib ya. A di i yoxun xibaren toxo maxa a do kine. A di i yoxun xibaren toxo maxa yani ncigiti i na ɲa woliniya i yoxun ŋa. Gira ɲaxare ke Ummul Fadli, a ra yoxon ŋutu, a ri kini koy, a ra xibaren kini kinen ŋa Abbas bun Abdul Muttalibi. Ken ŋeni Alla faren pabu tugunne, a di yoxu ke deberi, a di Maimuna xanu kodanŋa, a do xono Alla faren ɲa da, sallallahu alaihi wasallam, ken ŋeni a wa xille men ŋa. Sadaxu ɲa yoxudun nabure ɲa 400 dirham. Yoxudun nabure ɲa ke ɲa yi, Alla fare sallallahu alaihi wasallam, a di Maimuna yoxudun nabure ɲa 400 dirham. Maimuna ni Abdullahi bun Abbasi a ma tuguni a yi. A ken ma ni Ummul Fadli, ken do Maimuna i saxi fabe. Khalid bunul Walidi, a ma da i saxi fabe. A ɲa xo keta Khalid bunul Walidi, a ma tuguni a ni Maimuna yi. Abdullahi bun Abbasi, a ma tuguni a ni Maimuna yi. Alla fare sallallahu alaihi wasallam, birabe a gi duguta umuran ŋa, Allahu subhanahu wa ta'ala a di ke dorontaxu a kine, ken ŋa ni Maimuna bintul Harisi, Ummul Muminina. Allahu subhanahu wa ta'ala ri yoxullo a do Alla fare naxa ŋa sallallahu alaihi wasallam. I geri yoxun ŋa xati ɲa naburen ŋi bogu waxati be. Makka kafirini ŋeri mugu nanta Alla faren duguta umuran ŋa, a yi mulla na li yoxun deberi. Ken bire ke be gi sondomun ŋa, sondome ke labante fe. Butte ke xulle fe. I di ko xayi Suhaylu bun Amri, Suhaylu bun Amri, Huwaytu bun Abdul Uzza, I di kun coro filli a xa yi. A do jama yugo nan daga Alla faren cagata sallallahu alaihi wasallam. I ti ya Muhammad, an di umuran deberi, an gedi umuran deberi, an gedi umuran deberi, waxati be, waxati ke dangi, o yi muru nan maxa sasa an nan bogo deben ŋa. O gi gom kebe kamma ken delengi dangi, waxati ke gi dangi an nan bogo jamanen ŋa. Alla fare sallallahu alaihi wasallam a ti da ŋa, وما عليكم لو تركتموني فأعرست بين أظهركم وصنعنا لكم طعاما فحضرتموه. قالوا لا حاجة لنا في طعامك فاخرج عنا. An gedi fofo ɲa an xonne, Alla nti lungondini. Hadamarenmen xonne a musonta maxa de. Xonnaxu ɲa ga seren condo men ŋa, ken kama musontanke maxa. Ku kafirini ri Alla faren cagata i ti Muhammadu, an gi dugutan be tiyen ŋa bogo jamanen ŋa. O da an gomi bito be kamma ɲimandi umuran deberi bogontu mulla o ga ŋalla. A ti ndi mura hamaxa, hana wara, mpayidi ni ɲaxaɲa deberi, yexullondo Memuna naxa ŋa, na walima deberi, yigande ken na hasuxiri hanari yige. I to hajunta ŋolima maxa, o hajunta ɲigande maxa, o hajunta ɲoxu maxa, o ga kebe mula Muhammadu, an nan bogo jamanen ŋa. Allahu akbar. E kafiri ni kafiri ɲa yi. Alla fare sallallahu alaihi wasallam, i daga yoxun deberi minne, noxu be quruba Tan'im, soro be ni ga daga Makka, i Tan'im ntu, i di yoxun deberi no ɲa yi. Noxu ke toxoni Saraf. Sarafu ke, i di yoxun deberi no ɲa yi. Memuna, Alla fare sallallahu alaihi wasallam a da yoxun deberi Sarafu, nan bogu Makka noxon ŋa, nan daga Tan'imu kane banŋe, noxu ke toxoni Sarafu, i di yoxun deberi no ɲa yi. Memuna ke ɲa ni yaxare legeren ŋa, Alla fare sallallahu alaihi wasallam a gedi yaxare be wutu, a maxa yaxare wutu a falle. Memuna yoxun ŋa ɲa noxu be, Alla kite xadi nanti Memuna xabura ɲaana no ɲa yi, Memuna fati no ɲa yi, i di Memuna firindi no ɲa yi. Alla ga na nema ɲa ŋa da ŋa, Alla ga no di su kafu Jannatul Firdausiya. Ke ɲa ni Alla fare sallallahu alaihi wasallam Memuna yoxun ŋa, fiqu masala ni ɲa ni, fiqu gu masala ni be ga yi, fiqu gumu i di me wali siri, ku masala ni kamma. Ke ɲugoni kanninŋa. Alla fare sallallahu alaihi wasallam a gede umuran deberi. Yalli umuran kane yani yoxunge deberi ba umuran palle yani yoxunge deberi, digange bani kenŋa fiqu gume maxa, fiqu gumu maxa, i di me wali kenŋa siri, xa sahaba ŋeni kebe yi. Alla fare sallallahu alaihi wasallam a giri gutu a betiyenŋa waxati be yani a giri yoxun deberi. Waca ke gi sotu sotu foni ga mulla nan daga Madina. Alla faren pabu tugune be gi fati Hamza ibnu Abdul Muttalibi. Uhudu gajanŋenŋa. Alla fare sallallahu alaihi wasallam fabu tugune kebe gi fati. Badru gajanŋenŋa, a sunongi toxo a sondomenŋa. Kelle ɲaxare ɲandi wori, a do Ali, i gi sotu sotu fonin kamma, i ga jambandini, le ɲaxare ke wurudi batte. Alla fare sallallahu alaihi wasallam ga bakka Makka i kota be a ga tele. Hamza le ɲaxare a wurudi batte a di kitten ŋutu kamma a ti, ya am, ya am, ya n pabu tugunne, ya n pabu tugunne. Aliyu xosu jowo lemine ke danga lemine ke wutu i kitten ŋa. Allahu akbar. A xosi Fatimata bintu Rasulillahi, ndi ke daga, o na ɲa xorondire me, dunaka ibnata ammik. Sasa fakhtasama fiha Aliyun wa Zaidun wa Ja'far. Ali, a do Zaidu, a do Ja'far, i soro sikki xosi gaja lemine ke xibarenŋa. Ali ti ɲani wutu. Jafar bun Abi Talib ti ɲani wutu. Zaidu ti ɲani wutu. Wori Zaidu ken keta, a ken na Alla faren xorondi remme ɲa, ɲa maxa ka ke noxonŋa. Zaidu bun Harisata, a ti, n xa ni wutu. Ali ti, ɲani wutu. Alla fare sallallahu alaihi wasallam, a di kiten kuti do me naxan. Ali ti ɲani wutu. Wori n pabu tugune le ɲaxare ɲani. Jafaru ti n pabu tugune le ɲaxare ɲani. Awa an na tu xadi. A ma tugunne. A yaxinte ɲani ŋa. Awa, Zaidu xa du toxo. A ti, n ke da hasunbana. Ana akhukum Wa maulakum, awa, nke kelemine ɲa ni wutu. Allahu akbar. وقال علي رضي الله عنه للنبي صلى الله عليه وسلم: ألا تتزوج بنت حمزة؟ Ali ti Alla faren da ŋa, yalla nta Hamza lenyaxare ŋutu yaxu ya ba? قال صلى الله عليه وسلم: إنها ابنة أخي من الرضاعة. رواه البخاري من حديث البراء ومسلم عن علي. Ke hadisa sahante ɲa Alla fare sallallahu alaihi wasallam. A ti lanti ke wutu. N pabu tugune renme ɲa ni. Xa n da faba yille sugini yaxarin bane ya yi. Ŋa xi ɲa ni n da ri kombo bane sugu a renmen kabante ɲa ni maxa yaxu lanti wutu. An do sere su geri komben cugu. An do sere su gi sugi. Ke lemme, an lemme ɲa na hara ŋa na ɲi. Hara ŋa na ɲa an do ken fabenin pille a ga na renme su sara. An ke lantaxa ken wutu. Hara ga na ɲa n gidayi. An da gi sugi. A renme ke, an da geri kombo bane sugu a renme ɲa lemme ŋa. Sariya ɲa fay ke. Sira ke mana ni darsu ni ɲa ni, kitu ɲa ni, o ni famu de. An do yugo su gi sugi a renme maxa wutu. An do yaxare su gi sugi a renme a lemme ɲa. Xo banŋe lene nja xo yugo ni ɲaana. Fulane daga fanŋe a meri. Ke ni komben baganda a na ra laqe. Fulane daga saxa a meri. Ke ni komben kine. Fulane daga gunne a meri. O nti kite tu. O nti korosindini. O na yille mungunu xadi kulle munari yaxi me yi. Awa sariya n bara ke yoxu ya. Alla fare sallallahu alaihi wasallam a nti ke yoxu mulla. A sunna ŋa ke yoxu nte xawa ɲaana. Awa sariya nti ke yoxu mulla. An do sere su gi sugi. An do sere su a gi sugi. Ke lemme a lemme ɲa ni. Alla fare sallallahu alaihi wasallam a fabu tugunne ya ni Hamza yi. Xa do Hamza yaxarin bane ɲa ndi sugunde Arabu ni lada ɲa ni ke ŋa, ken bire renme ŋa na sare. I ni renme ŋutu i da ga tele gunne ŋa. I da ga tele gunnu ku i tele a kini sugundano ɲa i gi musunu, i gi tugana. Awa Hamza do Alla faren daga me ɲi sere bane ya maxa di su sugundi. A gedi su sugundi keta Hamza renme a kebe Alla faren maxa yaxu ŋa. A gida renme ɲa ni de, a nan xawa lenyaxare ke wutu, a fabu tugune renme ɲa ni. Xigeri kombe bane sugu, sariya ndi bonondi a lantaxa wutu. Awa ke kite wurunu silamen cu kamma. Ke kite wuruno su kamma, ke na Alla faren cu na ɲa sallallahu alaihi wasallam. Ke kite xadi, Qur'ane xadi a woyi de. Sasa Alla fare sallallahu alaihi wasallam a ti Ali da ŋa, a ti Jafaru da ŋa, a ti Zaidu da ŋa, a yandi gajaŋe ke, a yandi bogume. A ti da ŋa, a ti Ali, a ti an ken di nke sumbana, anta minni wa ana minka. Ken wure ni manne, kallaxun pay. Nke da nke ncu bana, Alla nti lemine ke wutu. Bane. A ti Jafaru da ŋa, an ken di ncu bana jikkuya, an di ncu bana giyay, an di ncu bana tege, an di ncu bana tege jikku, Alla nti lemine ke wutu. A ti Zaidu da ŋa, anta akhuna wa maulana, an ke lanti lemine ke wutu. Sasa lemine ke xoronden kinni koyi, lemine ke sagene kati saxen gira ɲaxare ɲa yi, ken ŋeni koyi, ken ŋeni Ummul Fadli, ken ni saxen gira ɲaxare, ken ni Jafaru yaqe, a ma do lemine ke mani saxe fabe, lemme ma ganti birene, a kinni saxa tugune ɲa yi. Lemme ma ganti birene, saxa tugune, saxa xore, mame, ku ɲa ni xorondini. I ga ke ɲaana waxati be, ken bire Alla fare sallallahu alaihi wasallam, kite ke a yandi kutu. Alla fare sallallahu alaihi wasallam gida ɲaxa, gida fabu tugune ke renme, saxen ti birene. Hamza wuyalle ma ken ti birene. Lemine ke ma tugunu an birene. Xa Hamza gida ɲaxare saxe fabe Safiya bintu Abdul Muttalibi, ken do Hamza ni saxe fabe. Mannen cigi Alla fare a kota meti na kini bayi ŋa. A ti al khala bi manzilatil um. A ti saxa tugune, saxa xore, kundo saxen cu an bana. Amma do kubeni ga saxe fabe. Al khala tuqaddamu ala al amma fil hadana. لقد حكم النبي صلى الله عليه وسلم لزوجة جعفر بالحضانة وعمتها صفية بنت عبد المطلب هي موجودة. Jafaru yaqe, a do Hamza yaqe saxe fabe. A do Khalid bunil Walidi ma saxe fabe. A do Alla faren pabu tugune Abbasu yaqe Ummul Fadli saxe fabe. A ti na lemine ke kini Jafaru yaqe ŋa. Jafaru yaqe ndo lemine ke mani saxe fabe. A ma tugune yani. A ti saxa tugunen do renme ɲa nan xawa, le ɲaxare ɲa nan xawa xoronde ŋa nan xoto bayi ŋa. A da yan tinta nan xoto bayen ŋa. Xari sariyan kiten pay. Bayen ŋi birene. A mi kara. A tuge mero. Xa o goliɲana ti sariya ɲa. O nti goliɲana ti yonki lunŋuya. O nti goliɲana nanti fosonŋun taxu. Alla fare sallallahu alaihi wasallam. A ri keri kiten kutu moxo be o nan xawa ɲana kundu ɲa yi. A ri lemine ke kini saxa tugune ŋa, a ta maxa kini bayen ŋa. Saxa tugune ɲa da nan xawa. A ma do yaxare be ga saxe fabe. Saxa xore, a ma do yaxare be ga saxe fabe. Yaxare ma, ken na ma yaxare ɲa yi. Kun ga na i birene, le ɲaxaren kinni ku ay na xorondi. Gajaŋe ni minni. Xoronto fini ku ɲana la xallen ŋa o na tuma. I la ganta an balla noxu bane, an ga na tu nanti a ga kinni ku bene jikku sirentiya, tarbiyanti maxa. I ga i mere moxon ti liŋanda ŋa, i mere kitte ti liŋanda ŋa. Ken bire ke ta an na sere sire muru, an do sere be ga saxe fabe an ga kinne. Mais an lanti tini yaxare ŋa, an na woxundi, le ɲaxare ŋoxundi, saxa tugunun kamma, saxa xoren kamma, mamenin kamma, ta an ŋi tele ken kini an gida saxe fabe yaqqen ŋa, ma an ŋu tele kini ti kadun ke. An da lemme, an di bonondi, an da haqqe monondi. Sariya nti ken mulla. Ken ni yonki lunŋu ɲa yi. Xoron maxa yonki lunŋu deberi. Alla fare sallallahu alaihi wasallam, a sunna ɲa fay ke, a giri kiten kutu, a ti lemmen nan kini saxa tugunen ŋa, ken ŋa ni Jafar buna Abi Talibi, a yaqqen ŋa, Ali kume, Ali ɲa kini koyi, a ɲa kini Fatimata bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Alla faren di kiten kutu nan ta an ta xawa kini ke mele ɲaxare, an ta xawa kini Zaidiya, an ta xawa kini Aliya, a kini koyi, a kini Jafar yaqqe ɲa yi, a da nan tinta. Ke ɲa ni sariya ŋa, o na darsu ke famu, o na sira ke famu, kitunu beni ga noxon ŋa, o na kitu ku famu. Silaminin na tu, nanti ke dina, dina ke feti kundun ŋa de, dina ke barnamiju ɲane, manhaju ɲane, Alla fare sallallahu alaihi wasallam, a programme nu ɲa fay ke, programme ke, a mi gira ke ŋa de, min fawqa sab'a samawati. Qur'ane kille a boguti ke ɲa yi. Aya ni ɲana, a na Alla digan xannu ɲa faserini ti killu kuya, manhaju ɲana hadamarenme ŋa ɲiɲe ke kamma. Alla me hadamarenme liti kundu ŋa ɲiɲe ke kamma. Nan tan nan bire, nan toxo daga killen taŋa, silamaxu ŋa ni dina be, a da sulabandiya. Sasa o na ri Khalid bunil Walidi, a silamaxu ŋa. Alla fare sallallahu alaihi wasallam, a giri umratul qada'i ŋa waxati be. Xoxone ŋa no Walidi bunil Walidi. A de tirinde Xalidi, a ta n girani minne. A ti ɲime fay Xalidu murunu ma wori. A ti haqqile ɲani Xalidu ya. A ta Alla ga na dunŋe, Alla worini te Xalidu ya. Xalidu di kilu xore, a di haqqile xore. Malla gere Xalidu tangandoyi. Xalidu bunil Walidi. A ti fori sondomen ŋa, geli do xoxone ngeri me wori. A geri Alla faren diga men kiɲandiya. I gi duguta umratul qadaiya. A tere kata Alla faren ŋa. A kendo ko, a do Amru bunul Asi, a do Usmana bunu Talha. I soro sikki, i tere kata Alla faren ŋa sallallahu alaihi wasallam, Madina yi, nan daga, na lo silamaxun ŋa. Alla fare sallallahu alaihi wasallam, geli gedi wori killen ŋa, sahabani gedi wori garini, a ti, a ɲaxali te Xalidi riyen ŋa, Xalidi gero waxati be Madina noxon ŋa, xoxonen daga geme, a ti a sobe ngida, an na li kata Alla faren ŋa, an nan tu nanta Alla fare, a ɲaxali talliyen ŋa, nanta an ŋorɲa silamiya, a ti keni fo ke fi i sondomen ŋa, i ɲaxaliyen ŋa, Alla fare sallallahu alaihi wasallam, a ge ɲaxali ti ke Xalidi liyen ŋa, Xalidu ri, a ro Alla faren kamma, a ti ashhadu annaka rasulullah, a di kitten bamba, a di bayyande be da Alla faren da sallallahu alaihi wasallam, Alla faren di du toxo, a ti alhamdulillahi allazi hadaka, nda Alla tiga, Alla be gedi an kanda na lislamaxun ŋa, qad kuntu ara laka aqlan rajawta alla yuslimuka illa ila alkhair. A ti ndi haqqile xore wara ŋa, ndi wori kilu xore ya ŋa, ndi wori fontuwaxu wa ŋa, Alla nan kanda, a nan tangandi dina ke. Xalidu bunul Walidi, a ti Alla faren da sallallahu alaihi wasallam, a ti ya Rasulallah, a ti kebe joten ŋi ŋa, ŋe ɲi ke xonnaxu be a kata ŋa, a dan cahabani ŋa, ndi bara tonŋu ŋa, ŋe ɲi garende mana. A ta ndi wori, Alla yampani maxa ba, Alla faren da sallallahu alaihi wasallam, al islamu yajubbu ma qablahu. A ti silamaxu an gero bane, fofo sugi dangi, silamaxu na suburu xana, Allahu akbar. A ti da ŋa, Allahumma ighfir li Khalid kulla ma awda fihi min saddi an sabilika. N kama nda ɲaga, an ga na yampa Khalidu maxa, a geri killi bure su wutu, nanti silamaxu ke killen cutunu, a geri ɲa kurey wo, a geri ɲa gajaŋe wo, a geri sahaba keri wo, a geri fofo ɲa, A di jambe deberi wo. N kama ŋu muru na maxa, an ga na yampa Xalidu maxa. Allahu akbar. وتقدم عمرو وعثمان, i kun xa jofe, Xalidu be yampale di kitola Alla faren kitten ŋa, Alla fare sallallahu alaihi wasallam, a di be yallaga, a di silamaxu laga, ken ɲa في صفر سنة 8 من الهجرة. فوالله, Alla fare sallallahu alaihi wasallam, a ɲaxali buru ti ko soro sikki silamaxun ŋa, geli ku na lo silamaxun noxon ŋa, i di naxanen citi, ma kallen ga regene bane suwa, i do jihadu ɲani me, i di jihadu xore deberi, Xalidu geri duruxote be ɲa, kota tana inshallah, a gi gomu xazuwa fana be, a geri naxani sitiye be ɲa, mo geri, o gero la xillo ke ŋa darsu tana, Alla ga no gomdi sahaba yi, na sahaba gomdo yi, ke ɲanen terin kandano, o yi sikki yere, waxati lixiyen na ŋa Alla ga na kota tana koyi, ken biro nari, sira nabawiya, o na continue na daga wara, ma Alla faren patiyen ŋa sallallahu alaihi wasallam, ken ɲa na o gi giri darsu ni beri ko sasa, durusu ni beni ga yi, fayida nga yi, ken ni, Alla fare sallallahu alaihi wasallam, remme be do remme be gi sugi, kulle mullantaxa yaxin, kullantaxa, kellantaxa kelle me ŋutu. O no axilen toxo yire, a gebe ɲa o bangini, o nti kite tu, o nti sharia tu, yogo na gubu do remme daga na sugundi, an geri sugundi, an geri a do remme be sugundi dome, o na ille rini kunkini me, xoro na fayi, sharia feti ken ŋa, Alla sharia fe, faren cunna fe. Xa ke su Alla yampano maxa, Alla ga na yampo maxa, a na yampo do xabila lemmo maxa, a na yampo do sarano maxa, a na yampo do kismani maxa, a na yampo do xoxoni maxa. O ku me me ɲa tu, o kismani yani tunu ba, o xoxoni yani tunu ba. O ni ke ŋa la yurumande ɲa yi, o ni ke wala sumpu solle ɲa, o ni ke ŋa lo ga me mulla, o ni ke ŋa la tanu, fulane remmen na maxa wu, nan xawa kurunini, o no kombon bagandi, o ni sugundi, na ɲixa, Alla faren cunna ŋa sallallahu alaihi wasallam, Hamza bun Abi Talibi, Hamza bun Abdul Muttalibi, a ken do Alla faren pa bane, faba bane. Alla faren pa bu tugune yani, xangero arle ɲaxare Alla fara na lingi danga xa yonki, a lanti wutu manne danga, a do a fabar yaxare banen kombo ɲa su. Ken ɲa na Ali ganta, Ali geti danga, a ti yalli, an ta xawa Hamza le ɲaxare ŋutu ba, a ti ay. A ti n do Hamza sugiya. Hamza ni ŋaxi ɲa yi. N do Hamza geri kombo banen cugu, lanta Hamza le ɲaxare ŋutu. Sasa, Hamza le ɲaxare a ke maxa wutu. A ti Ali danga, ke remme lanti kinna ŋa, an di n ke sumbana, n ke le ɲaxare ɲaxinte ŋa ŋa. Allahu akbar. Alla fare sallallahu alaihi wasallam, nan giri no ŋa o ga na yille kati kafirini ŋa. A geti Memuna yaxu ɲaana waxati be. I na wara i ga na wolima be deberi Makka noxon ŋa. I na te wolima ke. I yurumanden ŋa ke ŋa wori ga kafuraxu ke ba ke ŋa hinne ni a xay ku ɲi me yurumanden ti me. Ke be gi kuncondo me ŋa ke ni hasidaxu ke ay. Ke ni xonnaxu ke ay. Alla fare sallallahu alaihi wasallam, a di moxon da men cuɲa Alla ga ko Alla komo dungandini moxo su. Xa Alla subhanahu wa ta'ala geri kande en cafa i danga. Fatu Makkan kota worni jofeno ŋa, a su tubi, a su ro silamaxu ŋa, Alla di nema ɲa silamini danga, a di silamaxu ɲuruwa. Ken ɲa ni tonŋu leger ni tonŋu ɲa yi. I ti Muhammadu ntu mulla, o nta ɲigande mulla, o nta ɲaxanduku, o nta ŋolima mulla, o ga kebe mulla tan na bogo debe ŋa. Allahu akbar. An geri fofo ɲa, Alla ntan xonne musun. Alla fare sallallahu alaihi wasallam, a bogu a daga sarafi, yaxu ɲa kundu ɲa yi, dono ɲa yi. Maimuna xa, Alla kite nanti Maimuna fatiye ŋa ɲaana sarafiya, Maimuna xabura ŋa no, harsa Alla ga na nema ɲaŋa danga. Ken bire ɲa kono, Muhammadun hammuhu nisa, i di fofo ko Alla fare nda sallallahu alaihi wasallam. I ga na fo kono da moxo toro Alla fare do sama. Muhammadu hammin foti fofo i ma yaxare. Muhammadu hammin foti fofo i ma yaxu. I da damben cu ko Alla fare nda sallallahu alaihi wasallam. Xa Alla fare ngeri ku yaxaru beni wutu. A su feti xo yaxare lunŋe. A di wutu a laga dina ke demana moxo be. Xo Safiya bintu Huyay. A di wutu a Yahudeni ŋa dimina be giya, toxe be giya, kallaxu ga na ri di naxa ken xa ni siyasa ɲa, a laga fo baka xonnaxu ke, a laga sondomu kutintondini me, i laga tonŋun killen ŋa lati kallaxu ke be ga ra do Yahudeni naxa ŋa. Alla ga no gomdi sahaba yi, na sahaba gomdo, o na sigi yere waxini, a waxi yaxare ɲa no Mukulusum Jabira, a ga na sahaba kitey, a giri Alla yi, a ga na sankuye kitey, a girin ke a do shetane timme nta hadamaren me danga. أقول قولي هذا وأستغفر الله إنه هو الغفور الرحيم، وأتوب إليه إنه هو التواب الرحيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xenendo fo ke 00227 80 36 11 17.